Khreh. Ha ki, ha? Man sñiaw skem hi wa poi ha ka thong jop. Sñiaw skem hi. Ka jop ma hei toh wa ka phi kam u MDC wa. Ki kam kiwa yoh phi wa em kam ha u kreh, ku dang sah tei hapoh ka council. Hapoh council tæ dang chibun hi, tæ em ki jingsah tei. Yooluti ha kini ko daw wan tæ yooluti yoh sorkar hi ko thymme, yoh pyndap pynbiang, pyntoh pynbiang ya council. Yaleh phi na ka wi ka constituency ha kini. Kamman sñiaw phi, nei daw wei, kamman sñiaw phi wa Blai da ka constituency wa thymme. Kani constituency toh kawa hap ka chnong ka bei yong nga. Tæ na ka chnong pa yong nga, da jop wa la kamwa soo sien. Neitai na chnong pa. Ha ki le tylli ki constituency, ka 2004 jop wa na Sutnga Narwan, ka 2009 jop wa na ka Sumer constituency, ka 2014 jop wa na Sutnga Nongkhlieh, ka 2019 leh jop wa na Sutnga Nongkhlieh. Tæ heini por ani, ki paidbah yong ki khon yong ka chnong Kyndong Tuber, kawa man ka chnong kawa kha ya nga, ka chnong bei yong nga, da kwah ki ya nga wow wan yaleh noh na ka chnong bei ha kani ka kynti. Tæ kamtæ yooluti wa ka jingkyrmen yong ka jingjop u yoh i ka, yow leh bha ya ka constituency waroh kawi, ryngkat wa ka chnong bei yong nga.